Tilbúin? Já, endilega. Getur þú sagt okkur eitthvað svona smá frá þér? Já, ég heiti Thelma Huld Jóhannesdóttir og ég er leikkona og hef komið bara mjög víða við innan kvikmyndabransans og já, mér finnst gaman að prjóna og skapa ýmislegt. Hvað vakti áhugaðin fyrir kvikmyndagerð og svona hver er fyrirmyndin? Það sem vakti áhuga minn á kvikmyndagerð var örugglega bara hvað mér langaði alltaf að leika í bíómyndum. Þú veist, bara þegar ég var krakki eitthvað að horfa á bíómyndir og fannst mér það einhvern veginn bara virka geðveikt skemmtilegt. Því hlýtur þetta að vera gaman og fá að vera þessi, að gera þetta. Ætli það, já, það kannski einhvern veginn var bara það sem að mér fannst spennandi og svona ástæðan fyrir ég fór út í þetta. Kannski, þú veist, hef aldrei átt eitthvað svona eina fyrirmynd eða þú veist, en bara finnst mjög mikið af fólki cool, þú veist. Núna er ég alveg bara mjög obsessed með Phoebe Waller-Bridge. Hún skrifaði Fleabag til dæmis. Hún er geggjuð, hún er svona, veist, hún er að gera hluti sem mig langar að vera að gera. Hún er töff, gera töff hluti. Hvernig og hvaðan komst þér í svona casting directing? Já, það var ég byrjaði á því að bara hætta að vinna í kvikmyndabransanum. Nei, í veitingabransanum. Ég var búin að vera að vinna bara sem þjónn og barþjónn í mörg ár og eitthvað svona alltaf eitthvað að bíða eftir að fá hlutverk, að vonast til að geta, þú veist, stokkið úr vinnu til að fá hlutverk. Og svo bara einn daginn þá ákvað ég að hætta því og byrja bara að vinna í kvikmyndabransanum. Og fyrsta gig sem ég fékk ég var PA í fyrstu seríu á Venjulegt fólk. Þá var ég bara eitthvað að ná í leikara eldsnemma á morgnana á skutlaðum og sækja kaffi og eitthvað. Og það gekk ógeðslega vel og svo kom einhvern tímann upp að það vantaði aukaleikara. Og það var eitthvað svona, já, þú veist, getur þú kannski tjekkað því hvort þú getur reddað, vantar 10 manns eða eitthvað. Ég alveg, já, ekkert mál og gerði það. Og það gekk bara ógeðslega vel. Svo var ég beðin að græja aukaleikara út restina af seríunni. Ég fékk einhverjum svona launahækkun fyrir það og það bara gekk svona glimrandi vel. Það bara einhvern veginn lá vel við mig, þú veist. Ég var búin að vera í þessu lengi og þekkti mikið áhugaleikurum og bara, þú veist, líkar vel við fólk og finnst gaman að díla við það. Já, svo eftir þessa seríu, eftir að við kláruðum þetta, þá hringir framleiðandinn í mig og býður mér að koma og kasta bara heila seríu, býður mér bæði hlutverk, að leika eitt hlutverk og svo að kasta restina af seríunni. Og það var Burðardýr sem var Stöð 2 og það var svona, já, fyrsta castingverkefni sem ég var bara að sjá um. Og eiginlega bara á meðan ég var að gera það þá hafði Vigfús samband við mig sem er með Doorway. Þá var hann svona tiltölulega nýbúinn að stofna Doorway, sko. Var búinn að vera að kasta í svolítinn tíma og við þekktum, við vorum að leika saman einu sinni í bíómynd. Þá leikum við par, ég var ólétt með tvíburinn hans þá. Þannig að já, við vorum vinir frá því þá og hann frétti eitthvað að ég væri að kasta og vantaði aðstoð upp í Doorway. Og þá byrjaði ég þar og síðan liðin nokkur ár. Svona, hvernig finnst þér að vera svona casting associate hjálpaði sem leikari? Mér finnst það hjálpa mjög mikið. Mér finnst ég vera búin að þroskast og þróast mjög mikið sem leikkona síðan ég byrjaði að vinna við casting fyrir alvöru, sko. Kannski einna helst að því það er bara ótrúlega gott að sjá þetta hinum megin við borðið. Þegar maður er leikari, þetta er svo erfitt, maður er eitthvað að mæta í einhverja pröfur ótrúlega blind og maður veit ekki neitt og þú veist, maður bara gerir sitt besta einhvern veginn og bara með hjarta allt í einhverjum 3 blaðsíðum og svo bara heyrir maður ekki neitt í 3 vikur og maður er bara með hjarta í buxunum og svo er einhver annar valinn og maður er eitthvað, já, þeir eru miklu betri en ég og þú veist, þetta er eitthvað svona, en þú veist, að vinna á, þú veist, castingliðinni, þú veist, þá sér maður einhvern veginn hvað þetta er bara ótrúlega lítið persónlegt oftast, sko. Þú veist, það er bara, ef viðkomandi er vel undirbúinn og er að skila pröfu sem að leikarinn er ánægður með, þú veist, þá hefur þetta ekkert með pröfuna að gera hverju valinn, sko.
Þannig að það er búið að hjálpa mér mjög mikið, bara svona það perspektíf. Líka út af því að það er ógeðslega gaman, eða þú veist, það búið að vera mjög gaman fyrir mig í þessu starfi, er að ég er búin að fá að pröfa svo marga góða leikara. Og ég er bara búin að fá spegla, eða þú veist, ég ætla að vera að horfa á það sem spegla, þú veist. Og mér finnst það ótrúlega gott. Ég er mjög gjörn á það að sjá eitthvað flott sem að einhver gerir og segja, cool, ég ætla að gera þetta líka. Það er eiginlega ástæðan fyrir því að ég er góð í einhverju sem ég gerir, sko. Þannig að það er brilljant staður að vera á, þú veist, að fá bestu leikara landsins til í pröfu, þú veist, allir að mæta einhvern veginn útlæra berskjaldaðir og þú veist, að reyna sitt besta, þú veist, að maður fær að bara fylgjast með því og sjá hvað þau gera og hvað virkar og pröfa það svo kannski bara sjálfur. Hvað í kvikmyndabransanum langar þig að prófa sem það verður ekki gert svona nú þegar? Þú veist, alls konar. Mjög opin fyrir því bara að prófa allar þessar stöður. Það er svolítið svona, ég er alltaf að komast meira og meira að því, þú veist, að það er ótrúlega gott og gefandi að vera að prófa allar stöðunar, bara því það, þú veist, ég trúi því að gera mig bara betri leikonu, skilur við. En kannski svona helst þá sé ég fyrir mér að vera gaman að pröfa að skjóta. Mér finnst það eitthvað mjög spennandi stundum að velta fyrir mér rammanum og hérna hvað hann er að segja og hvernig og eitthvað sem ég væri alveg til í að pröfa meira að gera, sko. Hvað er svona plön framtíðarinnar? Plön framtíðarinnar eru bara að halda áfram að gera það sem ég er að gera, sko. Ég er að svona sækja svolítið á mín eigin verkefni núna. Ég er að leikstýra og skrifa, bara, þú veist, halda áfram að trukka í því og vonandi fá einhvern veginn að gera það alltaf á stærri og stærri skala. Það er draumurinn. Að lokum hérna, hvað finnst þér að sé kvikmyndahátíð tileinkuð konum í kvikmyndabransanum? Ég veit það ekki alveg. Má ég segja það? Já. Mér finnst það gott og mér líður safe í þessu speysi. En sama tíma að það er ég eitthvað svona, setja smá spurningamerki við bara, þú veist, hugtakið kvenkyns kvikmyndagerðarkona, skilur við. Við erum bara kvikmyndagerðarfólk. Mér finnst eitthvað svona, ég veit ekki alveg hvað mér finnst að búa til eitthvað svona sérpláss sem er bara fyrir kvenkyns kvikmyndagerðarfólk. Ég held að mér finnst það bara svona bæði gott en líka smá svona leiðilegt að þurfi ef það er það sem þarf. Þetta er ekki mjög hörð afstaða, sko. Þetta er bara eitthvað svona, ég heyrði nefnilega hérna fyrirgefið Charlotte sem að leikstýri hérna Margrethe den Første sem er svona dönsk stórmynd Margrét Danadrottningu. Hún var nefnilega spurð, sko, hvernig er að vera kvenkyns leikstjóri að leikstýra þessari mynd þessa konu. Og hún sagði, þú veist, ég er náttúrulega ekki kvenkyns leikstjóri, eða þú veist, ég er bara leikstjóri og mér finnst ekkert hafa neitt þannig séð, þú veist, auðvitað er ég kona, auðvitað tekja það með mér inn í, þú veist, en það á ekki að vera fókusin hérna, skilur við. Þegar við spyrjum ekki karlkyns leikstjóra þessu. Mér finnst það áhugavert, þú veist, þetta lét mig hugsa, sko, bara svona. Þannig ég er þar svolítið hugsandi núna. Ætli það sé ekki bara svarið mitt. Ég er svolítið hugsandi yfir því. En hérna, er eitthvað sem þú vilt bæta við? Þú veist, áfram konur í kvikmyndagerð. 100%. Ég er bara, þú veist, takk fyrir að fá mig. Algjör heiður. Það var algjör heiður að fá að tala við og bara takk fyrir að koma. Kekja, takk.